Sukulu wa mũsingi wa Vinda, ũla wĩ Mĩambanĩ kana Mwambanĩ, Kitui Central, kauntinĩ ya Kitui, ĩtina wa asyai kumya ũnyungunyĩko kumana na kĩla meũweta ta kwoswa kwa kĩtheka kya sukulu kwa nzĩa itaĩlĩte, nĩ waendeea kwĩkala wĩ mũvinge kavindanĩ kau. County Commissioner vamwe na director wa kĩsomo kauntinĩ ĩĩ measya silikalĩ nĩendee kũlikĩlĩĩla kũĩkĩĩthya kana ngusanĩsyo ii nĩsyathela. Asyai mayasya mayĩtũnga syana syoo sukulunĩ ũũ ngusanĩsyo ii itambĩte kũthela. Onesmus nũkũtũelesya. Sukulu wa mũsingi wa Vinda, ũla wodinĩ ya Mĩambanĩ Kitui kya Katĩ, no ũvingĩtwe ĩtina wa asyai kũvetanga amanyĩw'a maileana na kĩla manaweta ve na sehemu ya kĩwanza kya sukulu ĩsu yosetwe nĩ mũndũ na kwaka nyũmba sya kũkũnĩwa atandĩthya vala makwenda kĩwanza kĩu kĩtũngwe sukulu no kana matũnge amanyĩw'a moo. Ũũ nĩw'o maũndũ maneilye mwambĩlĩlyonĩ wa kyumwa kĩĩ, asyai asu maivetanga amanyĩw'a moo sukulu. Nĩtũumya syana sitũ sukulu nũndũ wa mũndũ ũla waakie sukulu kĩwanzanĩ kitũ, vuloti syake, ambĩĩa ũteea mĩkũka, vangi, ũkĩ, syana sitũ nĩvo syauma sukulu, syendaa, syĩnyw'a, o na syũkaa sukulu, saa ingĩ manyw'ĩte, ũkwĩthĩa makwenda kũvũa mwalimũ. County Commissioner wa kaunti ya Kitui Erastus Mbũũ nĩwaweta kana maovisa ma itheka nĩmatambũka sukulunĩ ũũ wa Vinda kũthĩnĩkĩa vata ũsu, vala waweta kana kũvetanga amanyĩw'a nthĩnĩ wa sukulu ũũ nĩ asyai nĩ kũtũnga amanyĩw'a na ĩtina kĩsomonĩ. You can see the DCC Kitui Central has left already. We have gone for a baraza with the lands people so that they can be able to get the correct information that is required, and if need be, initiate the process if there is any need. Of course, there is a process of recovering public land if lost and where there is a title. Nullification process is not just going and pronouncing that we have today recovered this piece of land, you can just go. There is a process to it. So I'm also requesting parents to be patient. Withdrawing kids from school is not assisting in any way. You are losing time that is precious. Teachers are idle. And at the end of the day, we will resolve the problem. Maovisa ma itheka mekwatwa kũmanya kana kĩtheka kĩĩ kĩkwetwe kwĩthĩa kyosetwe nĩ kya sukulu kana nĩ kya mũndũ mbene. Director wa kĩsomo kauntinĩ ya Kitui, Doctor Khalif Isaac, nake nĩwaweta maovisa ma kĩsomo nĩmatambũkĩte sukulunĩ ũsu kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa na kũthĩnĩkĩa vata ũũ no kana amanyĩw'a masyokethye masukulu ta tene na kĩsomo kĩyĩendeea. As to Vinda, the county commissioner and his team and our ministry, we are handling. Even yesterday, I went to Vinda Primary. That will be sorted out. There are two issues there. There's that closure of school by parents, and there is the land dispute between the school and somebody who encroached into the school. The land issue will be handled by the Land Commission. The school should continue. We are putting all efforts in place. It will function and they will open either today or tomorrow after the baraza by the NGAO team and our team that is proceeding there. Aa maweta kĩĩ kavindanĩ kala makũsĩa amanyĩw'a 190 ala maneekie nesa mũtianinĩ wa KJSEA na maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mbinyĩe kĩũkwati na manooswa nĩ Elimu Scholarship Program, vala makũlekasw'a no kana kũthi masukulunĩ ala mosetwe, vala makwĩkwatw'a kũlika masukulunĩ asu wa kwambĩlĩlya kyumwa twathi. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.